Kardom. Pini neli kachinghon, nihang nijang, nirep nitur, kedo-an, Sumsi So Karbi arat kedo-an aphan, pini la pherangke amei kepha nangkok tongsekot pen alam aphuthaksi, pini nangtum aphan thanjirji lapen labangso alamthe aphuthak nangtum ahokpet pen kelang kangsir kangchapji aphan aphrangsi labangso pherangke amei kepha kardom nangpajirlo, kardom. Nelitum pini tongsekot pen dak Lindokpo pen chenglok, Longri Kreni Sar Habe amei pen chenglok, lapen nelitum dak klemrappet Karbi Kurusar Chingrum Amei pen chenglok. Nelitum pini tongsekot pen pherangke amei kepha nangkok abang lapu helo. Kedamtang Arkoi niphai nerkep arni Karbi Aron Barim Armu kachingrum ameipi dak Sai Sport Complex Nihang Rongkethe along pedoponlo. Labangso apherangke amei kepha pon nangkok alamthe abang halaso alam pensi nelitum vangpo. Arkoi achiklo niphai nerkep arni nelitum dak Karbi Aron Barim Armu Chingrum Ameipi pedoponlo. Ahoklo, ilitum nihang nijang nirep nitur kurusar, rong asar, recho, pinpo, habe, muphong asar, hima asar, kurusar, borva, plengdun pen chenglok don suri atum pensi nelitum dak chetongrappet, nelitum atok ano don suri mekar atum pen chetongsi bongchin arnam pulo. Laso bongchin arnam kipu pen penang an apirthe adang along la social media hoi pen sitame angtang adet along sita ledunlo lapen ledun unlo pusi nelitum ning charonglo. Te voiphit sitame pini inut banghini ningduk peme alam, lapen alanglitum aphan neli lapuson rat athengno along, rat achetai along lapuson alamthe vanve ma pusi neli ningthe kayar nike. Sita pini lapuson Karbi Aron Barim Armu kachingrum ameipi along alanglitum abangke laso armu kachingrum ajoine ke aron barim kachepavirji aphan, khei kachepavirji aphan pusi pen la social media along abangke peklanglo. Isi nelitum abangke alanglitum aphan ningdukpiklo. Nangtum thekser atum, reser atum pusi kayarni nangtum Karbi akhei along karjapdundun. Tangte pini nelitum la aron barim armu kachingrum aphan nelitum ko-an lone kabor-i adap pen ajo anerlo nelitum ko-an lone kamatha, dak se karkli ahut sita ajo pen nelitum an choche, nelitum dak se kechak ahut sitame. Ko-an ne nelitum kurusar pen kachingvaije Karbi aron barim armu kachingrum ameipi arni ke atok ano pen kevangji, saru sarhang phulok phuche don mekar suri si kevangji, khei mei suri nelitum chetongsi pirthe adang along Hemphu Mukrang Pirat Sinja Karbi akhei aphan hirjume nangkipi aron, aron barim aron sita pirthe adang along rik sangdun nang pu laso akemang nelitum kabor-i ko-an lone pensi nelitum labangso amei pedoponlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai pen sitame aning thir-et pen lapen Team Karbi Anglong pen nangcherap nangchetudunlo. Puvoiphit sitame pini la-an amei nelitum kepemesen, madu ta laso arni nangkedun atum an sita thangnat ahuni kanti kachetong ave, arbung arphe chele me-et, kadokave ta okpran me-etlo. Sita pini la rat ahongjai along atumi atumi dik pen neli theklonglo, dak social media along theklonglo. Inut Khorsing Teron, alangli ke madu ta chinilo, Jaka Samai Phulu kedi. Alangli, oh, Lammet Amei, oh, ex president lo. Tangte alangli ketok abangke kopilo, re isi laso kachingrum abangke, ba lason akachingrum ke khei kachepavir aphan ta. Lake alangli konat kamatha damlo ma? Nelitum pini Lokhimon kachingrum, nelitum lason an an thekser isi atum ta lason alam pudunde. Pini Christian atum aphong aphong dak Jesus Call ta nangbilo, pini Don Bosco along ta bhari bhari arleng the-an kachopha ta dolo, sita lason madu ta post unde. Pini nelitum aron barim pini ove thomkep, ove pharo aphrang pen kachingrum thekthe apotsi pini nangkachingrum alokor pi apotsi laso alam abang, alangli inut thekser isi abangphu ke laso alam abang ke-post lo ma, konat kamatha dam pen ma? Neli la, nelitum abangke ningduklo, lapen laso aning keduk abang alangliphan, nelitum laso aron barim kachingrum amei along, lason kebi kachingrum along, kachingri kachetu along nangkelangdun-e abangke nelitum abangke alangliphan abangke koson akethek lo ma, arju ingthung tung ronglo, ningduklo lapen. Pen nelitum aphan abangke alangli ajat pen sitame lason rat angno, angkur aphulong amek kave alam kaningje apotsi nelitum along abangke diya nangchohangvek nangji pu abangsi nelitum ke pini rat athengno ta ba pherangke athengno pen ta nelitum ke ningjepon. Lason athaksi pini Langhin along sitame pini Kursing Timung, Langhin lone kodak ne sita social media alongsi alanglitum Sixth Schedule pu a-YouTube channel do, Facebook page hadak si kechepost lo. Je laso aron barim kaching amei kebi ke lake ardi kave alam pusi alangli pulo. Lasi neli alangliphan arju ingtung. Je nelitum laso abangke pini phisuri phusuri pen ta lason kachingrum achetai ave pen pini nangkachingrum ke nelitum ke lake political aphan loklo ma laso abang. Aphrang pensi nangchingrum nangji pulo ta kederlo. Pini nangchingrumlo. Lasi Kursing Timung abangke amethang ta ahem angtar ri angtar do. Inut karkli kaphi jo amonit sita pini alangli party alom kachepathe ajoinesi aron barim aphan abangke pini laso amei kepadodet ajoinesi along along amei along ta alangli amethang a-political ali kachepadoji aphansi alangli abang nonke aron barim aphansi nangtramdun rong, nangsorsatdun thurong. Nelitum puji abangke je nelitum amei along ke chief guest Doctor Himanta Biswa Sarma aphan le phanon, mate Droupadi Murmu aphan le phanon, mate Prime Minister Narendra Modi aphan le chophanon sita Karbi Anglong kevang pote Karbi ape ari le pachingthang un pulotangte itum ta khei angthek ka kiri kesang dunlo ma pusi neli chematha. Alam abangke. De Karbi apoho le pidunde de kopilo bang ache hat bang adet apoho tong pidun thupo ma. Bang achepong bang apindeng sumpot tong dak pachingchoidun nangji ma. Methang apindeng sumpot itum kepidun ke lake akhei hinu kali pusi nelitum ke kematha dam. Pen Doctor Tuliram Ronghang CEM sir sitame ba Team Karbi Anglong pen sitame lapu-an nangkabor-idun. Dak akaprek kaprek kaprek adhorom ta do. Nangcherap nangchetudun, nelitum si chechinilo ko-ansi nangcherap ko-ansi nangchetudun ma ke. Anuttin ta na pu nangpudun abang ave. Mepiklo, me-olo pusi nangpudun. Tangte alanglitum abang non pini penap paklang abangke je lake Doctor Tuliram Ronghang Himanta a-policy pensi pini lason Karbi akhei kapavirji aphan aron barim amei nangkebi pusi alanglitum ke kejong. Lake nelitum ke Kursing Timung aphan ta ning dukpiklo lapen inut dothulang Ingti asangho. Alangli dak APHLC amonit amalo Ingti asangho sitame. Alangli sita lasonsi paklanglo. Je lahai apindeng sumpot kepidun tangho. Ba lahai abongkin arnam kipu ke. Mane lake khei kachepavir angtheklo tangho. Pote nelitum arju ingtung. Te khei kacheparengji aphan te nanglitum pi apotlo bongkin arnam kipu lason amei pi apotlo aphrang pen nangbipi pi dak ke. Nelitum kuru kulak longri habe recho pinpo sarlar moya bikhoi pi apotlo nangpangrum thek ke. Nelitum e chorju ingtunglo pini ladak, nelitum adap an choche yok ta. Lang dak kejun longle atum si ke-ong. Te la-an atum ke khei kachepavir aphansi laso amei along nangchetongdun ma. Nelitum ke chorju ingtunglo. Lapen alanglitum ke nelitum aphan, alanglitum aphan nelitum abangke pudaklo. Je pini penap angbong jongsi nelitum aphan diya rat angno, Muphong asar, Hima asar, Longri asar, Recho Pinpo asar, habe athengno jongsi alanglitum diya nangchohanghe pote nelitum ke kaprek asai pen sita nelitum ke chesong nangkok. Alanglitum laso akamatha ardi kave apor abangke Karbi akhei atok ano nihang nijang nirep nitur kedo akhei aphan ta nelitum ke pachini nangkokpo. Je nelitum pini arni anta lason aning kaheno ave. Karbi tangte Karbi. Ning isi, nim isi donang. Khei ta rengdok rengni si khei ta pirthe adang along chingthurdun thek nangji pu nelitum ke kurusar atum nelitum ke kaita si karkli atum nelitum ke sonsi nelitum ke ketam kejalo. Te alanglitum pini konat kamatha pen abangsi pini alanglitum aron barim kebi la kachingrum ajoine pen abangke mane aning nangkesodun ma. Neli kepudunji abangke alangli rat akam keklem thekthe abanglo. Khei aphan ron kapachingthurji abidi si social achotai along pini laso alam alanglitum ketoklo. O mesenlo, an arni pen kachingrum e lason avelang apot, an arni pen lason kachingri avelang apot pini lason kebi thek ke to nanglitum akhei ta chepaklar longpo pura alanglitum kemesen kemesen abidi suri si nangpidunji ma pu nelitum ke kamatha thu abanglo. Ta non pini lason thekthu longlok abangke khei angbong ke thekser abang kalisi kelunai abang pu nangkok pulo. Khei aphan nangpahutur, khei aphan nangpacharbo meme, bang nangpangnek soi meme, social achetai along ke bang ke lake bang eke echethan ta bang ke jo latum angbong lapuson adolang pu bang therak rap meme alam lo. Lasi neli along ta dolang jo, lapu ke recho, rong arak, rong artu pensi kevanglo, alangli ta paningje na, no alangliphan si apor piponlo. Pini birta kelang arat do-an aphan ta neli kardom pilo. Lapen pherangke Butung along neli kaningjeji abang ke neli Rongkhang havar, Ronghang Rongbong Rong Arak pen neli Karbi Recho apharman pensi ningjepo. Neli kaningjeji abang ke pini labangso tongsekot pen lamvoi kipi khor, especially abang ke Khorsing Teron aphan lamvoi pi. Alangli Facebook pen alangli ketok abang pirthe kepavir aphan ilitum aron barim atum kachingrum, mate Honghari amei kachingrum, labang ke khei ke, kepavir aphan pu alangli ketok, konat pen tong alangli karjap lone, alangli konat tong kedo lone, ta laso ketok aphuthak abang ke nelitum Rongkhang ahavar, Serongthom do, Rongkhang apinpo do, Chinthong apinpo do, Amri apinpo do. Ladak Serongthom along ta alangli, nelitum along diya nangchohang nangji. Alangli laso kaparnudet, laso alam ketokdet apot abang ke. Lasi alangliphan pudam ingtung. Lapen alangli jirpo neli Facebook along theklong lo Welson Timung pu neli. Lasi alangli jirpo aphan aje than nangji. Lasi alangli Khorsing Teron alangli konat pensi, alangli konat pensi laso alam pajirmi dam ma. Pen alangli konatsi kedo, alangli karjap konat apirthe ma. Lake alangli methang aphusar phisar akai pen alam ta alangli chemathasi keme. Lasi Karbi akhei ke ahok lo ladak ilitum bong along helo arnam kethenei lo. Bong pen ke pirthe longle paru un, chetir papu un, lang pathep un, arvi ta phathek, phame, arvi ta pahame, laso bong ching bong krok. Arnam kepu ke, chiklo ketur adang, arni ketur adang, pirthe adang kepachethangji aphansi ilitum aluhi sarpo tame hanglo. Ta aluhi sarpo ta alangli ningje dak. Alangli Himanta Biswa Sarma akehai mate ningjelo. Lake nelitum ajutang, nelitum adhorom nangdun nangpo, neli pupe kok. Alangli kipu ta, alangli ke nangtum methang Honghari kedo enoi. Pen nanglitum pirthe plangrap pen, phisar angthun pen, phusar angthun pen, tirim angthun pen, taram angthun pen cheklem venot. Ilitum angno, rat angno, lakh lakh armu angno si alangli ningje tekanglo. Lasi lapuson akimi aphan, pirthe kepachethang aphan, khei kepachethang aphan, khei kereng aphan, khei kachingthur aphan, jutang kachingthur aphan keklem jongsi kaheno pulote alangli ke kopi asosma tong thon de chinilo. Ilitum jongsi white, alang ke black, alang ke er, alang ke lir punte ko sor lake. Lasi lapuson son amonit aphan ke neli Hansorong alum plak pusi pudi. Karbi hako baron dalo Hansorong alum plak pudi. Lake kangui bang, kotpat bang lo. Si alangli son son ke lake Hansorong alum plak manit po. Moke. Lapu SPLC along ta ho. Lapu lapuson ta ho. Lapu khei, jitu khei kachingrum along, pirthe kepachethangji aphan, kemesen akam keklemji aphan, ai jitu positive thinking laso kemesenji aphan keklem along ta alangli abang ke jongsi kaheno nangkecharong rong pulote, alangli abang ke lake ilitum akhei along Hansorong alum plak si mandet. Lasi lahelo, lapen neli phi ta do-olang apot neli rong arak mate rong chechul do hin ba te Karbi Recho apharman pen nangsi ningje cholo. Non abang nelitum along do, longri 12 Sar Habe Amei along akongchun abang, alangliphan si neli apor pipon thulang. Kardom, neli men Hemari Engleng, neli longri 12 Sar Habe Amei akongchun abang. Lasi pini ahok lo, tongsekot pen laso pherangke abitung nelitum aphan nangkarju along neli nangketongdun apot nelitum pini alang rong chulin doklo, alangli abang Welson Tisso, Kurusar Chingrum Amei General Secretary, neli abang ke longri 12 Sar Habe Amei General Secretary, la alangli abang ke rat social worker abangphu. Lasi kadokave aphan kardom pajirlo. Lasi neli ahin pen kipuji abang ke lahenlo, je ilitum Karbi akhei ta komantu pen lone, ningkan 500 sose ilitum Karbi atum dak kedo kahache. Anki kali ilitum aphan Karbi atum abang ke Ahom along ke latum si aviskar kevan, Columbus pusi nangkepu, Bishnu Rabha ke. La-an itum aphan nangkepu, itum Karbi chorki chophiji aron barim mate Honghari atum, ilitum avarsai kiri arjiding piklo, komantu si ning isi ning isi kachingrumji ma. Laso kachingrum along nelitum ining thepiklo, lapen nelitum kevangve 70% dolang. Ansi kevang abang ke 30% vet. 30% dolang. Lasi laso kachingrum along nangkepudun tot atum aphan abang ke nelitum ning samse, alangtum aphan pinrem lo, condemn lo, pini amei pen, alanglitum number one lo Khorsing Teron. Khorsing Teron aphan theklong bom Rongkhang a-oso, alangli thekser ekser pusi netum batai sita netum Karbi Lammet Amei president pilo. Alangli non aphi ke jakas nangsenglo, dolong mek pekai tap pekai phrulo. Lata netum pupel kachesong pukoklo. Sita pini arni kedamtang Arkoi tarik 8 laso along klam along nelitum Karbi aron barim mate Honghari, Hemphu Mukrang kadokave chingrumpet pen laso amei along kedo aning nangkesodun abangke netum ining dokdedetlo. Athe Karbi akhei ta ephrang reng nangji pu kamatha do. Karbi Honghari aron barim ta kamatha do. Pi pulo kamatha ke pirthe adorbar along netum adhorom ta reng-un nangji, netum ta bang kelong hur along longdun nangji pu netum ta chemathasi non pirthe adang along khei osomar aphan kerap, indigenous faith and culture pu do. Laso ahin pen nangkaperapji aphansi nelitum ahin pen laso chingvai chingsailo, netum mei dolo. Laso amei along alangli nangkepudun abang, Khorsing Teron abang nangkepudun ke chokchedetlo, je Karbi akhei atum ke kevirji atovarlo pu nangpudun abang ke netum ning samsedo. Lapen isi abang ke pulo Kursing Timung. Alangli lason athaklo, Kursing Timung ke lake APHLC along riho pusi abang ke pulo. Ako bang kachebong, penang so kachebong along, longle kachithi along ta pudun are. Lapen ako inut Ingti asangho pulo, Himanta Biswa Sarma aphan dak kevan ke Karbi apindeng sumpot apachingthang, bong apot ke lake chitu anjor chodet pusi pu. Sitame netum abang ke lahai alam langdamde. Te netum Karbi dak vanglo pulote netum along bongkrok pen nanghoron pame nangji pusi nelitum kipu. Laso example endam pulote alangtum APHLC atum pilo kipu. Lake suwa do suti do. Chitu chodet har chodet pulote J I Kathar chuning Karbi Youth Festival along arnam kipu ke J I Kathar ta bongkrok nang-odun. Laso apotsi netum pu eme. Netum lason pupe, anu kaprek adhormo aphan netum pupe. Christian aphan ta pupe, aron kimi aphan ta pupe, kopinini, Bhakti Tong pupe, Joy Guru. Joy Guru pupe, angpen non Lokhimon aphan netum pupe. Netum methang a-right, a-odhikar long nangji aphansi netum ta kabor-i. Lasi nangtum laso dang ningjedun tap abang ke nelitum ahin pen condemn lo, pini amei pen, lapen anthu se netum ke longri krehini pen kadokave netum nilim nihang pen song do-an nangtum aphan choningrilo, laso apot chokibir be pulote nelitum ke nanglitum aphan ke Karbi aron pen nangtum aphan nangbisar alang. Aron pen nangtum aphan nangbisar alang, lasi laso nangpudun abang ke netum chokche pini, netum ketheklong ke Lokhimon along do netum pudunde, nanglitum pudun ma? Khorsing Timung atum pudun ma Lokhimon atum anisi meeting do? Christian atum hobha kedo pudun ma nangtum? Lasi nanglitum nelitum aphan nangpudun ke chokche. Lasi nelitum ke ahoklo, isi akam chok nangji pulote inut bak aphan chiki nangji. Netum kachiki ke netum komatlo apot penap amei along hang nang, so amei along bang malo nangdunji, Doctor Himanta Biswa Sarma, lapen Doctor Tuliram Ronghang. Alanglitum nelitum chopha nangkoklo. Lake nelitum ke alanglitum aphan, alanglitum a-party kopine pu aphan kali. Bang ta pupe. The nangtum methang aron, a-right odhikar abang ke nangtum chipu tu. Mane chisik tu pusi nangpu. Lasi nelitum pini laso a-press along ta nangtum aphan waidak pen choningri-iklo. Netum ke nanglitum aphan sodak pu kali. Waidak pen choningri abang ke nanglitum lahai alam chokibir nangji. Jongsi chokibir be pulote nelitum Karbi aron atang pen ke netum ke nanglitum aphan horbong arnam nangpulo. Mo non aphi lason horbong arnam kipu ahut netum chiklo tordak, turdak adak, arni turdak adak. Asim tame, Ahom tame, Parok tame, Dumdoi tame. Netum alam nangkroi nangji pusi netum kepu. Lasi nangkekroikre atum aphan pen netum ke pupo ha, konamana toinoi. Nangtum aphan jongsi horbong arnam nangpu pulote, nanglitum labang ke, nanglitum mo paphidetji lake. Nangli jonghe le politics matha punoi, jonghe le rat chari alam mathanoi, nanglitum laso abang mujut kokji. Lasi nanglitum APHLC along klem Kursing Timung atum. Yo, laso Ingti. Ingti he. Laso Ingti asangho lo. Ingti asangho. Nangli kipu abang ke Himanta Biswa Sarma aphan bongkrok apor ke lake chitu chodet har chodet pu nangli pu. Te hala J I Kathar ke chitu kilo chainong ok si kecho lake. Pudam pulote kopi pulo lake. Lasi nelitum laso alam abang ke la, nanglitum alam voilo, laso alam chokibir tu, chokibir be pulote nelitum ke serong thom nelitum arnam kipulo, nanglitum aphan abang ke konamana si nangketoipo. Lasi nelitum ahin pen ke puthot Karbi hian mesen nangji pusi nelitum mathalo, lasi nanglitum puthot Karbi aning dora. Kursing Timung ta alangli ta Honghari. Khorsing Teron ta Honghari. hala Engti asangho ta Honghari. Lasi nanglitum ta jongsi Honghari Aron Barim jongsi doji pulote nanglitum Chokubir tu, nangtum ta Sigarkli amonit, nelitum ta Sigarkli amonit. Lasi ilitum aphrang kopilo Hemprek hang ta chekroi nang pu ilitum kadokave kroisarlo. Aphi abang nangkejap atum thekthe ta abang nelitum chinidetlo. Lasi non nangthak ta nelitum Aron Barim chingrum nang pu nim isi ning isi. Laso along abangke nelitum aphan politics nangle, nelitum nangthak nangle. Lasi nelitum pen kadokave aphan chorolo, lasi neli lamthe aphan tonkoklo. Kardom. Lasi, lasi athepi abang lapu helo. Ne akehai Doctor Tuliram Ronghang CEM sir pen anvet kamatha, isi aning karong thunai abang lo, rong rat ta mathatha, Karbi arat ta mathatha, chorkli chorkli yo pen hem rirang tarbur matha pen chenglo. Anuttin Karbi Aron Barim, Honghari aron kekroi arat do-an ta mathatha labangso pherangke amei kepha alamthe ardi lin peme ingsir peme tha. Nelitum pini phu thomkep, phu thomkep, ove suri ove pharo pen nelitum nangchorkli nangchorkli yo abangke, nelitum lake nangkarkli tap kali, nangkaphio tap kali. Nelitum ta ahokpet, emethang akhei, emethang akur, emethang amen do, nelitum ta arnam aso arni aso elam elun jutang pindeng supo do khei kangthim pusi nelitum ke nangcharkli bom vangbom. Pini ladak kachingrum ta kopine song do-an pen kopine konane chingvai dam joisi itum ke pini pake Hindu kalilo pule chipu nang pule nelitum kachingvai ta kali. Aphong tin anrong ta pherangke amei pha ponlo, nelitum kopi aphansi kachingvai ma song do-an si nelitum ta CEM sir Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok, ongdung haladak bidi sore kethek kechini muchot kuru kula ketum pen chingvaisi hadak ta mei kedo do pensi ladak Aron Barim amei ta chingrum longlo. Niphai phli arni chingvailo, niphai phli arni chingvaisi hadak Aron Barim armu chingrum amei pi pu amei senglo. Meiphu abangke Dorsing Ronghang aphan pek ponlo, kongchunbang abangke ilitum chinilo, Suryo Rongphar sir aphansi pek ponlo, lapen ako chief convener lo Dhorom Sing Teron, lapen ako Kangjang Terang, lapen ke office secretary abangke Harsing Hanse, lapen Bilison Terang aphansi pek ponlo. Alanglitum chepahemphulo, alanglitum pen nangja ponlo. Sitame pini dak mei along lam kaningje ta itum theklong. Pini pen ke Christian adim an, Christian a-church do-an pri-et nang pule itum dak mei along kechethan kali. Pini dak Lokhimon aphan plung-et nang pule kechethan ta kali. Lokhimon non Christian non ajan seta Karbi Anglong kedo atum an abangke, un an abangke itum soluk sodak kave pinjira Karbi akhei Aron Barim det alam chethan nang pusi, nelitum so arni ta Aron Barim alam detsi chethan. Pen nelitum kemang ta lahelo, pini pirthe adang adhorom pirthe chethang kluplo. Ke nelitum methang Karbi karkli kaphejo, jutang rokom, mien, mun, kur, lam ta me, pirthe adang pachethang nang pusi nelitum labangso amei ta kedolo. Anuttin ta lam ningje ta chinilo, Doctor Tuliram Ronghang kabor-i pen akam ta non chundetlo. Pen so arni ana hajar, ana lakh armu kachetong saru sarhang khulok puche pen chenglok, aklim angphar pen chenglok kachetong sitame pini nahok ta gari motor kachingkoi ave, nelitum se kechak ateng, nelitum se karkli ateng. Inghun herai pusita so arni ave jok atheklong prong. Lasi Karbi arat aphansi nelitum ta laso alam abang chethanlo je Karbi adhorom Aron Barim aron nelitum laso armu kachingrum abang kebi jongsi khei kachepavir aphan pote alanglitum konat kamatha dam pen ma lalo jo. Lasi Khorsing Timung pusita political klem, klemji pote klem peme nangpo, klem ekthe pote hem dojoi noi. Kursing. Oh, Kursing Teron. Lapen Kursing Timung. Oh, Kursing Timung pusitame. Khorsing Teron punon, ba Kursing Timung punon. Nangtum jongsi rat akam klem ekthe, rat aphan ron kangthurji abidi, dhorom anat kachinidunde abang putangte, nangtum hem dojoi non, madu ta nangtum aphan toite rat akam klem oi puke. Rong arat mekar suri nang toite nangtum le khei aphan klem oi puke. Nangli ning kehang pensi keklem, nangli ning hang pensi Karbi akhei along tomon kaphalangno nangtum. Pini nelitum se karkli atum, pini losen odong atum, pini bong otver, jo pada barni arnam taram ver atum nelitum khei kaphalangno dak aphan nelitum mantu neli arnam along pen nelitum hirjume hanghe. Khei rengdok rengni nai chiklo arni kevang, arni kevang. Tomon me lang herai, arpam sirkep arjon sirkep kekim kerang Karbi akhei Karbi alongri, longri kangthim longpat kangthim nangji pusi nelitum ke se amen ta ketam. Te alanglitum konat kamatha pen abangsi kali kalang ta laso political alam alanglitum nanghodunver ma. Lasi ning dukpiklo, lapen prapjin pen la nelitum non pini ladak pherangke amei kepha ateng pen alanglitum diya chohang nangpo. Pini pen angbong sitame rat athengno along diya chohang nai lapen lapu rong arak Ronghang Rongbong along ta alanglitum chikubir damvek nai lake. Kechokche ason pu chokche pu nelitum ke theklonglo, ingsirlong chaplo. Kopine alanglitum pine a political angbong lam kachedan pine ahut dhorom alam phophe pin ahut ba ko-an ma nangtum thek an chesong lake nelitum nangpudunde. Ta pini aron barim amu kachingrum ameipi along pini konane Chief Minister kachopha, luhi sarpo kachopha aphan poho arvak dundet, choi hongthor pachingchoi dundet ajoine pensi ning nangkesodun pote lake alanglitum kamatha kethekthe nei, kachinine nei, kilu nei atumlo, arnam alam arni alam kethekthe atumlo ke. Lasi nelitum ke angkang isi song pen nelitum chingvai bomlo, jongsi laso abang alanglitum chikubir be pote sodak pen nelitum ke ako ingsai lang nelitum ke. Lalo nelitum pini pherangke amei kepha abang ke. Pen kachiningrilo, atok ano Karbi arat do-an sitame pini la tangka lakh lakh kapadam ke, kopine Hindu kali, pini pen ke itum ke Honghari kali, pini pen ke aron barim kali, pini pen ke Hindu dunrung na, pini pen ke Christian dunrung na pule laso amei kebi kali. Pini nelitum along Finance Secretary sitame pini amethang aning akarjang pensi Amarsing Tisso sitame amena pen nangcherap nangchetudunlo Finance Secretary. Lason athaksi Longsing Tokbi sitame ave rek rek sitame amethang pen ajongjong pen gari hum ko-an nangpidunlo, atok ano gari palelo. Ave rek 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 ta amethang methang apen ako dorde phophe adim anta chemenes un. Te lahai ke pilo, khei kachepavir aphanlo ma. La pini bongchin otkrai, pini Karbi apindeng sumpot pen nangkachingthang, pini poho pen chenglok, cho-ik cho-ak nangkachingchoi. Nelitum kilo khei kachepavir aphanlo ma lake. Lasi nelitum ke arju ingtunglo, kona kamatha, kona, komat abidi, komat alam karju pensi lason Karbi aron barim along lason achetai alam kacharvo, khei kachepavir alam nangpaklang ma, madu a-reference nangnelo, nangtum laso abang ke diya nangchehang vek nangji pusi nelitum ke pherangke amei pha ponlo. Lalu. Ata nangtum la pen diya chehang vek nangji pulo, lasi isi ultimatum ason, non son. Chiklo jon angbong, ba chiklo jon angbong chehang nangji. Nelitum Puja son ke tipi dui ma. Nelitum abang lapulo, alanglitum aphan la arkoi chiklo angbong. Arkoi chiklo angbong nangchehang nangpo. Arkoi chiklo. Lalu. Arkoi chiklo angbong. Pini pen. Bom le hadi. Hala. Laso amonit amen, laso amonit kopi ke son vek ma hedi. Jong vek, jong vek son vek ya la. Khorsing Teron ke do mati. Do. Di. La Khorsing Teron ke HPLC along kopi arpu ne chi de. Seta Khorsing Jakas tong to bom lang ni. Jakas si klem bom. Alangli laso tok he. Komane te, komane a-theory, komane a-practical pensi alangli ke post. Seta laso aphrang lason ne post pe mati. Christian atum kachingrum ahut ta post pe alangli. Pini Lokhimon atum nangkachingrum ta alangli post pe. Pini pi apot aron barim atum kachingrum ahut lason ke post. Lalo he nelitum karju kangtung ke. Kali ma alangli. Pudunji pote ha Karbi, dak Karbi Anglong konama ladak bojar pi along hala hithi pi along Hanuman Mondir athengno kirtan ko-an an na dak jo padap padap dak dak kehang nangkasarlang abang arnam kachardom ahut pi apotlo tok un-e det. Pi apotlo arnisi Lokhimon aphan chief guest hanglo abang poho pidunlo, choi pangchoidunlo, ardomlo, ardilo, Lokhimon atum along ta patta hini abang elo, sosek pi apotlo post un-e det. Ako Christian atum along seta aphong aphong abang chief minister ta vanglo, ako kaprek kaprek aphanta invitation CM ta along kaprek adhorom dhorom aphanta CM aphanta hang abang do he. Ta pi apotlo post ke dia ke. Pini nelitum aron barim bong ot dong dak pindeng sumpot lokri lokbong at nelitum kachingrum ajoine pen pi apotlo alangli post ke. Alangli tong Karbi aron kapavirji pu aning alangli along tong chethap thot. Nelitum ke pavirve. Alangli nangkapavirji pu alangli along ke aning kedokok ajoine si lake alangli ke post lo ke ante. La-an asarkur a-Karbi atum ningjeje, pini madu a-Christian a-father ta ningjeje, pini jong Lokhimon along bhari bhari akuru podum ta Facebook along tokteje, lake dhorom kapacharvo aphanlo, khei kachepavir aphanlo, virdetji aphanlo puke tokte ke ante. Alangli si lake kevanlo, Karbi aron barim kepavirji abanglo pudam. Asarok plak lo te. Kali ma alangli. Lasi nangtum le ingsir non, alangli Facebook along ketok, alanglitum ketok alam le lini jano. Neli aphrang pen lapu nang post bomlo puson de pini pre pherangke amei ta phaphe. Lasi pini alangli kechokche thek am longlo, lapen alangli pudai abang ke Karbi aron barim aron a thangnat ta alangli kachini ave pu abang. Larat kachingrum along abang alangtum nangpudun abang kechokchelo he. Non nelitum longri krehini sar habe amei. Serong thom, nelitum Karbi Seron kep avan alam ta APHLC atum nangpachihu, seta nelitum kopi pulo kuring tum de. Kethekthelo latum kinulo, kachinilo pusi nelitum dojoi. Lasi ajahak a-leader atum latum APHLC along do, bang longle kachithi along ta involve dun. Piso kachithi along ta involve dun. Piso kehang along ta involve dun. Jo, lason do, son a-leader do. Lasi lahai ke chokche. Nelitum ahin pen. Lasi lake others tanglo hedi. Kachingvailo. Lasi nanglitum aphan kadokave pini, no. Pini media ahin pen nanglitum nangtong thekpo nanglitum aphan suri suri kardom pajirlo. Kardom.